Domh nzoih baengh orn baengh orn nyei oc. Ih ndorm daaih baac gauh mbiauz aqv, diux dangx nzengc. Mv duqv nyungc aqv. Duqv duqv biei nor maah. Gauh nzuonx zong fun-ziu liuz daaih ziangx loh. Mbuo muoz-doic aac, caux meih nyei zong daaih mangc gaax ndongc haaix kuv oc. Ih ndorm maaih nyanc maaih hopv mbuo mv zuqc nzauh. I hmuangv yietc dauh nyanc i dauh. Gaux aqv. Gaux aqv oc. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh domh nzoih kuh yiem kuh nyanc nyei. Ih hnoi leiz-baaix hnoi nor maah. Leiz-baaix hnoi, เดือน 7 วันที่ 13, 2025 ih hnoi aqv. Ok, nor buangh jiex naaiv muoz-doic, laengz zingh meih mbuo. Mingh lorz nyaanh naaiv nyei, mingh mbatc mbiauz loh, mingh mbatc mbiauz sopv. Mingh mbatc mbiauz sopv mangc gaax hnangv nor, fatv nyei ndau hnangv oc. Mingh lorz gaax hnangv haaix nor, dangh caux-jiex mingh mangc gaax oc. Muoz-doic, ih hnoi mbuo mingh buangh ndorm nziou zuqc gan nziou hnangv, mv dungx gan hmuangx aqv. Deix nor naaiv nyutc jorm haic nyei, kouv haic. Gorngv mingh jiex Hawken Lake njaangh mingh mbatc nor nyei, go haic, haiz lueic, mangc gaax njang ndorm, jienh daaih mingh mangc gaax haic. Norm njang naaic mangc naaic mingh taux njang mingh mv duqv nor, mingh haaix zanc ninh daaih zorqv horpc duqv nor, ninh maiv haih duqv oc. Hnangv mbuo hnyouv hnamv mbuo, haih duqv hnangv mbuo hnyouv hnamv mbuo nor, ga'sie seix zaangc ndiev naaiv mv zuqc nzauh, dorng jaa daaih zoux mienh zoux seix, daaih lorz zinh lorz nyaanh nor mv zuqc nzauh heix aqv. Hnangv mbuo hnyouv hnamv nor, hungh hec dingc aqv. Mv baac ninh mv hec bun mbuo wuov oc. Ga'sie yaac oc naaiv, siang-gaeqv ga'sie oc, norm naaiv se yaac oc. O, zanc nyei naaiv youh aac, youh zanc nyei. Dinh naaiv zuqc daaih dinh aqv. Gaengh gaengh koi naaiv. Dongh norm biauv naaiv, nduqc norm biauv lengh lengh naaiv hnangv, nduqc dorh daaih maaic zoux maaic gaengh nyei dorngx. Nduqc maaic wuov Silverado lo haaix nyei oc maah. Ok, zuov jienv dauh mangc gaax janx koi fai mv gaengh. Loh, taux ndoqv hlen daaih, muoz-doic aac, zorqv diux, zorqv diux aqv. Zorqv diux, zorqv tong, zorqv naaiv. Mbuo tiux aqv. Mingh zuov gau janx yaac mv koi gaeng. Yie, mbuo yiem deix ga'naaiv lorh forv forv nyei. Mbuo naaiv hnangv, jienv nor mbuo mingh mbatc mbiauz oc, muoz-doic aac. Caux yie mingh mbatc mbiauz sopv mbiauz mbiaangc. Mangc gaax hnangv nor. Mbuo mienh naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv daaih, daaih dongh nor aqv. Zoux mv cuotv nyungc aqv, gox aqv. Buc saangx hienx gorx yietv sic lauh, buc siqv hienx sienc yietv sic qongx, daaih zien dingc aqv. Daaih ziangh hoc mv zuqv mbuo naaiv oc, muoz-doic aac. Daaih hnangv nor oc. Buangh jeiv. Leiz-baaix hnoi, leiz-baaix hnoi mbuo mingh mbatc mbiauz. Mingh mbatc mbiauz, mbatc mbiauz. Njien-youh nyei. Oix zuqc yangh jauv, mv yangh jauv nyei aqv. Kouv. Yiem biauv yaac lueic, mv oix tiux. Oix zuqc daaih mbatc mbiauz, sic daaih henv. Mangc gaax janx zuangx song camv dingc aqv. Janx zuangx song za'gengh hueic maaic cuotv naaiv lungh ndiev bun mienh maanh nyanc. Naaiv daaih mv lauh taux Janx-Laauv bung, Janx-Wietc^naam bung nzengc, mv deix naaiv naaic, mbuo maaic. Naaiv domh song ndoih wuov oc, song ndoih yangh wuov, domh song ndoih yangh, mbuo mangc gaax. Mangc jiex lungh nyei, se gorngv zoqc ga'naaiv oc, camv dingc aqv. Naaiv ninh mbuo doqc sie daaih laih daaih liuz lorz mienh nzaaux daaih dapv mbuoqc. Gaax deix, deix lotv naaiv. O, ziouc dingh naaiv gengh, mbuo muoz-doic aac, mangc gaax, se gorngv heuc gengh camv dingc aqv. Janx dapv hlo daaih dingh jienv jiex naaiv. Siaauc, mbuo faaux buangv haih hitv. Daaih yiem naaiv nza'hlen zoi leiz duqv. Duqv daaih duqv, mv duqv mv duqv. Maiv zuqc zoi go oc. Maiv zuqc zoux haaix nyungc. Gunv daaih yiem jienv ndau, daaih yiem jienv zoi bungx, zoi bungx ndau zungv duqv ninh daaih duqv daaih maaih nyanc maaih hopv maah. Yie longc duqv norm siang-mbuoqc daaih dapv nyei gaeng mingh mbatc mbiauz, dapv jienv dorh daaih seix gaax nangh nzung naaiv nor. Ok, taux dorngx aqv, maaiz mbatc mbiauz oc muoz-doic. Nangh nzung zuov ga'janx daaih mv koi. Oi, oi, oi. Nangh nzung janx daaih mv koi liuz longc longc nangh nzung aqv. Duqv, mv duqv liuz daaih, mv duqv aqv. Hitv dangh nzuonx maengx daaih maaiz, maaiz i gapv, maaiz i gapv daaih jienv. Mbatc mbiauz, mbatc mbiauz mienh. Mbatc mbiauz nyei diux, maiv diux kuangx mbiauz mv maaih aqv. Zuqc baav daaih duqv horpc nor, gorqv hnangv zoux nziaauc nor oc. Norm dorngx naaiv daaih hnangv horpc gorqv daaih hnangv gorngv nor lorqc. Ninh gorngv daaih maiv duqv. Mbuo mienh naaiv daaih hnangv mbuo gorngv nor, hnangv mbuo hnyouv hnamv wuov. Hui. Nyanc aqv. Yiem nyei saah. Mv duqv. Ga'naaiv Za'gengh gaeng nyanc nzengc aqv. Zueiz go deix huaang gaax. Aengx zoux kuv nanv jienv, aengx zoux kuv ziouc zoi jienv mangc gaax. I kuv mangc gaax gauh maaih deix. Mba'hnoi daaih zoi ndau jouh ndiev kuangx mingh baeng mingh baeng daaih baeng gau zanc naaic yietv nzitv. O, zorqv ga'naaiv. Zorqv ga'naaiv mborqv ndortv. Wuov norm ga'naaiv kouv wuov, gu'nguaaic, an gu'nguaaic diux norm kouv wuov, zanc naaic ndortv yaac orqc. Ndutv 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 mi'aqv. Nziex mingh zorqv daaih mv longx aqv. Mv zuqc. Koi zuqc nzung blong blong mingh zoi ndau jouh ndiev fatv deix gaax. Naaiv mbiauz duqv dauh dauh naaiv zuqc longc aqv, mv bei lorqc. Dauh dauh zuqc longc aqv. Wuov kuv diux cuotv nyanc hlang ndaangc nzengc niaa. Suiv jiex mv bung. Maiv dongz yiem aac. Maiv dongz yiem mbuo nyei mbiauz. Oix zuqc longc liuz dauh liuz ninh cingx daaih maan. Kuangx nduqc kuv diux duqv, faaux gaeng duqv i kuv naaic qiemx gaeng haic. Mbatc norqc mbuoqc hinc yaac, mbatc biaux mv baac mbatc norqc mbuoqc hinc. Wuom faaux hlang haih hoc wuom aqv, ih ndorm aac. Nyanc aqv. Da'naaiv, sung buoz caux sung gaeng. Ga'naaiv nyanc njang nzengc naaiv, da'haiz haih duqv. Mv hlo daaih faix lorqc, mv faix daaih hlo aqv. Mborqv nyei dangx jienv huaav tongv aqv. Zuqc daaih an nyei naaiv. Nyanc aqv. Ui. Aav, ndutv nyei aqv. Ui, nyanc aqv. Janx camv hoz ih hnoi 禮拜 hnoi aac. Yaac mbiauz dorn hnangv. Mbiauz dorn nyei baac zoux zunv mingh. Hello, muoz-doic aac, muoz-doic gorx-youz, gorngv ziex dauh. Siaaux niaa, ih ndorm aqv, daaih zoux gau saeng-eix, duqv nduqc biei dauh mbiauz hnangv liuz daaih zorqv diux baeng dangx nzengc aqv, diux dorh hnyouv ndortv nzengc aqv, mv duqv nzuonx aqv. Mv baac mv gaengh nangc gaux, mv baac zuqc nzuonx aqv. Nzuonx mingh zorqv 10 norm fanh-ziu, zorqv haanz daaih biei norm naaic, yietc dauh mbiauz biei norm fanh-ziu. 12 norm fanh-ziu daaih, 16 norm fanh-ziu oc. Daaih an jienv mbuo seix mangc gaax, ndongc haaix kuv oc. Nzuonx loh, nzuonx naaic, mv haih zoux hnyouv aqv. Diux baeng dangx nzengc, haaix nyungc dangx nzengc. Nzuonx aqv, mv baac gaengh gaux, duqv biei dauh, duqv biei dauh huaax benx, huaax benx hietc, huaax benx 16 dauh. 16 duqv 32 dauh. Maaih nyanc yaac maaih hopv maah. Fanh-ziu mbiaatc mbiaatc an jienv kuv kuv nyei orqc. Muoz-doic aac, Meiv Guoqv naaiv ziouc dingc naaiv se gorngv fungx hec oc, haih yiem haih nyanc naaiv jienv youh gau, haih yiem haih nyanc naaiv nzauh gau, nzauh laaix mbuo hngongx, nzauh mv maaih nyaanh. I nyungc naaic nzauh maaih biauv maaih dorngx yiem, haaix nyungc yaac mienh nyei loz-laangz biouv wuov oc. Nyungc phone naaiv yaauc haic oc. Gengh sie duqv daaih fatv dingc aqv. Naaiv haiz longx hnyouv dingc, yie naaiv mingh zuqc siou longx norm phone. Funx jienv yie mv juv ndortv yietc dangh nor, yie zaqc juv ndortv i buo nzunc yaac loh. Baac se longx nyei, maiv haaix nyungc. Loz-laangz biouv oc, yie mbuo heuc jiex muangx biouv nor. Maaih mienh heuc loz-laangz biouv. Yie mbuo heuc jiex muangx biouv. Muoz-doic aac, mbuo mangc gaax ziouc dingh seix zaangc lungh ndiev oix njien-youh. Oix njien-youh, oix duqv buatc deic-bung ndiev jangv, oix nyanc kuv, oix kuv muangx. Mangc gaax, daaih zuqc kouv nyei, mv kouv gorqv mv duqv nyanc. Oix zuqc kouv nyei, kouv za'gengh maaih nyaanh. Lamh diux baeng dangx nzengc, nzueic maah, hlang dangx nzengc aqv, maiv hiuv aqv. Nzuonx aqv, nzuonx mingh zorqv deix biei dauh daaih. Zong faaux duqv biei dauh, zong njiec duqv biei dauh. Zorqv nzauv fanh-ziu laapc jienv an jienv zong nyanc nyanc mv hingh aqv oc. Gorngv gaux nyanc nor an nzauv nzaaih deix. Nyanc maiv hingh aqv, nyanc mv nzengc aqv. Dorh daaih zoux biaa donx nyanc. Biei dauh mbiauz zoux biei donx nyanc lorqc. Taux lotv lorqc, nyei lotv, wuov dauh janx buatc ninh duqv jiex ticket nyei, duqv jiex wuov sou nzaangc yaac ninh maiv doic dingh, jiex dingh ndiev. Mienh gorngv zoux hnyouv yaac oix maaih banh zeic, zoux duqv cuotv yaac gengh duqv zinh duqv nyaanh. Ganh deix.